Bismillahirrahmanirrahim. Kitabun nikahi awit tazwiji huwa mustahabbun li muhtajin ilaihi bi an tatuqa nafsuhu ilal wad'i yajidu uhbatahu ay mu'natahu min mahrin wa ghairihi tahsinan lid dini, wa sawa'un kana mustaghilan bil ibadati am la. Fa in faqadaha ustuhibba tarkuhu wa yukassiru syahwatahu bis shaumi irsyadan. Qala sallallahu alaihi wasallam, mimma rawahu syaikhani, ya ma'syara syabab, man istata'a minkumul ba'ah falyatazawwaj, fa innahu aghaddu lil basar wa ahsanu lil faraj. Wa man lam yastati' fa alaihi bisawm, fa innahu lahu wija', ay dafi'un li syahwatihi. Wal ba'atu bil maddi mu'unun nikah, fa in lam takasir bisawmi la yukasiruha bil kafuri wa nahwi. Ini satu kitab pada menyatakan nikah. Makna nikah bak lughat jampu tanakahatil syajaru. Kai meunikah-meunikah bak kayèe. Watèe ka umpok-umpok ureueng kayèe nyoe, ureueng kayèe jih. Ka meujampu ureueng kayèe nyoe, ureueng kayèe jih, ka meunikah. Bak kayèe na meunikah, tanakahatil asjar. Tanakahatil asjaru, meunikahlah bak kayèe-kayèe, bak kayèe tu. Ka meujampu-jampu keu jikôt uteuen. Dan makna nikah watak. Ka ulôn meunikah ngon peurumoh lôn peugah. Meunyoe peurumoh meunikah lom, makna jih watak. Meunan ureueng peugah. Hai bak dokto ni peugah, bak ureueng laén pun peugah, peureulèe. Nyan makna nikah. Nyang meukeusud di sinoe adalah tajwid, tazwij. Nyang meukeusud nikah inoe tazwij. Yaitu nyoe tazwij adalah nikah bak syarak. Ji lafai tazwij ataupun lafai nikah. Jadi akad. Maksud dengan akad, akad tazwij. Sabab pakon nyang geumeukheusut, karena nyan nyang sunat. Meunyoe jampu, di that makna bunoe, na nyang sunat, na nyang hana sunat. Ha. Tapi nyang geumeureuek lam bab nyoe adalah nikah bak syarak itu akad nyang ikandong jeuet watak, baik lafai nikah ataupun lafai tazwij. Jadi dua boh lam bahasa Arab. Ulôn peunikah ngon ulôn peukawen, bahasa Aceh. Watèe terjemah keunoe, ulôn peunikah ngon ulôn peukawen. Tazwij ngon peukawen. Peujudo. Jadi, ulôn peujudo keu ulôn peukawen jeuet lam bahasa Arab, meusaban, hana makruf. Nyang makruf bak lafai akad cit ulôn peunikah. Jadi, meunyoe bahasa tanyoe nyang ka makruf. Jadi, nyang jeuet terjemah ju. Sabab barang nyang geusyaratkan lafai nyoe iktibar di ateueh huruf. Di ateueh huruf. Geutanyoe meusumpah han tajieb ie. Nyan nyang kheun nyang makruf ie adalah ie mutlak. Tajieb seutrop hana peue-peue. Tajieb kupi hana peue-peue, bayangkan ie. Nyang kheun ie, ie nyang jeuet seumayang. Tajieb ie hana peue. Ia berlaku di ateueh huruf. Maka, meu lam bahasa Arab lafai nikah ngon lafai tazwij. Meu lam bahasa Aceh nyang ka makruf bak huruf nyang keu peunikah. Peukawen, sang, peukawen apa tu? Meunyoe peujudo laén. Menjodohkan nyan janji jodoh. Ya kalon, nah. Peukawen nyang ka makruf, kali peunikah. Huköm peunikah sunat, maksud peunikah inoe nyang sunat adalah teurimong nikah. Kabul, bah? Kabul. Bahasa kabul. Sabab nyang keujeuet kabul sabab muhtaji ilaihi. Muhtaji ilaihi. Jadi meunyoe hi kabul, meunyoe ha nyang kawin lain. Jadi lakoe meunyoe ha nikah, tem nikah meunyoe ha sabab abah ureueng inong kai peunikah, geupeunikah lé yah jih. Ureueng inong tem nikah. Mantém bak nyang saib pih. Meunyoe nyang bikir hana payah tem. Nikah hana payah tem meunyoe zakir. Dan wali ayah atau nek, nyoe nikah hana payah tem. Peue makna hana payah tem? Sah geupeunikah walau han item. Walau han item sah geupeunikah. Nyan peunikah makna peukawin, adapun peunikah watak nyan, nah, aduh, han item gimana watak? Lafai ayah nyoe inkah berarti kon sulasi mujarrad. Berarti mazid. Lanjut nakahtu berarti. Bilafzi inkahin. Dengan lafai inkah. Dengan lafai saboh teuk tazwid. Mungkin inkah lantaran kheun Allah Taala, "Hatta tunkiha zaujan ghairahu." Gata peunikah lakoe akan, gata meunikah akan lakoe nyang laén. Peue na geusyarat eunteuk lafai nikah khusus bak mudhari', bak mazid, ataupun jeuet geukieh ang nakahtu ngon nakahtu. Makna inkah. Nyoe payah takalon ilée bak na geupeugah lafai peue hana ukeue. Sinoe na geupeugah lafai. Berarti bak takalon lafai bunoe peugah, hanya sah nikah dengan ijab. Dia nya ijab zawwajtuka ataupun ankahtuka, dan kabul dengan ikheun tazawwajtuka ngon nakahtuka, nyan ka jeuet lôn meunikah, apa ya. Hana meunikah lé nakah. Sebab meunyoe nakah bak ureueng agam, bak ureueng agam, bak ureueng teurimong. Meunyoe inkah bak ureueng inong. Wa nikahuna bi makna inkah, yuwafiq ijab. Tapi na makna nikah, makna nikah, makna inkah tu na. Ureueng teurimong nikah. Meunyoe zawwaja ka beutôi, zawwaja. Nyan hanjeuet zawaja, zaja. Zawwaja. La yadurru ibdal jim zayan. Zawwajtuka. Jeuet. Dan seubalek jih. Zawwaztuka, zawwaztuka jeuet, jawwajtuka jeuet. Dah hana mudarat gantoe kaf keu hamzah. Teuh gantoe kaf keu hamzah. Kaf zawwajtuka, zawwajtu a. Zawwajtu ahu. Dan hana meularat tamah hamzah. Uzawwajtuka. Dan hana meularat kureueng hamzah pada ankahtuka. Nakahtuka. Sebenarnya nakah nikah, beuna inkah jih. Cuma nyang teuntèe nyan meunyoe tapeunikah ngon basa Arab, na balik angkah tuka, angkah tuka. Nyoe basa Aceh han balik lé. Kalau ulôn peunikah, meunyoe nakah makna jih meunikah. Ka hana ulôn meunikah. Sabab nyan terjemah katanya. Ulôn meunikah. Hana. Nyoe basa Arab. Berarti nyoe geukira laén, tetapi muphom ka, makna ka muphom. Angkah tuka. Nyan jeuet cit tapatah ta mutakalim. Angkah taka. Tadhammah ta mukhatab. Nyan kiban tadhammah ta mukhatab. Ta mukhatab. Ta mukhatab bak soe tuka. Keuh na mukhatab tuku. Dah na na. Angkah tuku, nakah tuku. Wala ghairu dzalik mimma lahen. Sawa'un amiyan aw la amiyan. Sawa'un kana lawatahu am la. Alal mu'tamad inda syekhina taba'an li syekhina. Tapi meunyoe ka makruf lafaz nyang dibaliknya mukhalafah bagi makna murad, dan ikasat nyang murad nyoe baru sah. Tapi meunyoe nakah tuka ikasat peunikah sah. Ka tarikh. Jadi, sabab Habib-Habib kena dua ga peunikah ni kan, bahasa Arab juga. Jadi tiga hantam bahasa Arab, kata rata, kata bahasa Aceh. Bahasa Indonesia. Jadi lafai nakah tu nyan, lafai angkah tu nyan jeuet laén. Antara teumasok laén nakah tu. Angkah laén. Bila muphom makna. Hukum menikah, hukum dasar adalah sunat. Peukara mati lampu. Deuh kan? Bagi ureueng nyang ka membutuhkan kepadanya nikah, kiban hajat. Maksud hajat inoe peue hajat? Kadang na hajat meunikah enteuk, meunikah. Nyoe meunikah kok ilanya enteuk kai peupah taleuek. Oke. Bayeue dua kali jeulamé, hajat cit hajat meunan mita péng. Jadi mita péng hajat, hajat pun meunikah hajat mita péng. Nyang keu nyan nyang sunat. Nyang keu geutaswir tu. Mana hajat sinoe? Tatuqa nafsuhu ilal wata'. Hut. Na keinginan jiwa kepada wata'. Lakée-lakée tuboh. Lakée lé tu. Na nafsu berahi. Ma ureueng ka peue kheun ka lazat ngon mutalaah kitab Imam Nawawi. Tinggai geutan katanya nyoe. Pikiran, darah lam tuboh ubena keudeh ulée, geupike kitab. Pane na itreun keudeh darah? Sabab nyang peukreueh atra nyan darah. Darah ka ulée. Darah ka bantu ulée keudeh. Nyang keujeuet tanyoe han jeuet pajoh bu teungoh pikiran. Keuneuk darah manis. Sabab pakon? Sabab watée darah, watée geutanyoe seumiké, darah ék ulée. Jadi, han sép darah untuk giléng makanan. Maka rusak badan geutanyoe laén terpaksa insulin nyoe jih. Jadi, hana teratur. Ha, manis hana teratur, jiboh nyang hana peureulée lam ék, pasoe manis lam darah. Antara pasukan han sép. Pasukan sudah naik ke otak. Jeuet teumike pajoh bu. Termasuk nonton TV, ya. Nonton TV. Sebab nonton TV main si ulée dengan nyang kan. Beh-beh nonton filem. Nyoe kai musoh jih pui rumpok pun hana. Jadi, imain ulée tanyoe. Jadi, buet imain ulée jih. Nyang keujeuet keu teungoh pajoh bu nyoe meutelah kitab. Nai kamoe jameun jih teungoh teungku pajoh bu meutelah kitab. Kan peuduek lé bu nan. Nah, pajoh ulée. Jadi nyang kitab. Nyan baru, nyan baru. Ha, pajoh bu lé. Wah, hana watée, hana watée, weh, keu bak nyan. Bak teungoh magun. Kadang-kadang ka troh watée pajoh bu kalau habéh teumanyong, ha. Nyan ban. Jadi kana rindu, nyan kana otak. Dan nyang meunawi peugah le ulama-ulama nyang hana meurumpok meukawen. Dalam le otak kitab. Sabab na kaedah, at-tahqiq wa tahqiq alladzu min mufahasatin nisa. Tahqiq kitab dan tadqiq kitab, makna tahqiq geumita lé dalil. Nyoe pakon meunoe huköm. Geuteuk lé dalil, kiban cara geucok dalil. Pat mahal istidlal. Geupike, geupike nyan. Nyan ban geurumpok leubeh lazat daripada meulhok-lhok pha ngon ureueng inong. Nyan mufakhazatin nisa. Ha, mufakhazatin nisa meulhok-lhok pha ngon ureueng inong. Jadi nyang ka ma'ruf meulhok-lhok pha ngon ureueng inong lazat. Tapi bak ureueng nyang hana ma'ruf, bak ureueng tahqiq, tadqiq kitab, leubeh lazat lom rupanya tahqiq dan tadqiq kitab. Nyang keuh ka troh heuet, kana heuet keupada watak, yaitu kana nafsu. Bagi ureueng majat keupadanya watak, ka troh heuet, yajidu uhbatah, yang memperdapatkan akan biayanya nikah. Kana biaya nikah. Na heuet mantong hana biaya nikah gohlom sunat. Kana biaya nikah artinya muknah. Mim marin daripada jeulamé wa ghairih termasuk baranub. Apa tanya Aceh? Hai nafakah, nyang wajib nafakah. Jeulamé baranub nyan ka bagian jeulamé. Tahsinan lidini untuk mempeliharakan bagi agama. Hai peupelihara agama. Arti jih pelihara agama bék terjadi fawahish. Bék terjadi buet keuji dalam agama, yaitu zina. Nyan makna tahsinan lidin. Wa sawa'un kana mustaghilan bil ibadati am la. Bersamaan ureueng nyan berbimbang dengan ibadah adakala hana ibadah. Gobnyan bimbang that ibadat. Sunat si meunikah. Sabab bak meunikah nyan ka ibadat cit. Lheueh meunikah pih ibadat. Hai mita rezeki puwoe, pu nafakah keu ureueng inong, ibadat. Watak ureueng inong, ibadat. Kiban? Zati meunikah ibadat. Apa ibadat tempat sunat? Tuh, itu, nanti kira itu. Itu, itu. Tisu. Ya, Pak. Geupeugah na huköm meunikah wajéb kah? Gét sidroe ureueng agam ka meunikah ngon ureueng inong. Gohlom ibatak italeuek, ureueng inong nyan baén sugra. Baén sugra. Hanjeuet rujuk. Anak golom ibatak. Jadi payah meukawen, wajéb meukawen sabab meunyoe golom puwoe bayu. Kali lewat padum malam kai mutang bayu ngon inong nyan. Mutang aju. Nyang na bayu kan deh, pokoknya bak tanyoe pota bayu meunyoe saboh. Peurumoh keudua baru na. Kalau dah boleh tabihak bayu, ji wajéb meukawen, wajéb puwoe bayu. Mana puwoe bayu, meunan janji. Kadang-kadang na wajéb kan. Ilal wat'i, yaitu nyan tujuan. Gimana? Ya, kan tujuan. Ilal wat'i ka yue meunikah keupada watak, kan tujuan watak ka meuhajat. Ureueng meuhajat keupada watak. Nyoe keupada watak, meuhajat kon tujuan, meuhajat, hajat kan tujuan. Nggih hawa keu makanan. Ya, keperluan. Tatuku, tatuku, tatuku. Na keinginan, keinginan untuk watak. Keinginan kepada watak. Jadi kiban tujuan? Keu meunikah tujuan watak. Berarti ikatan sunat meunikah rindu keu watak, kan? Meunyoe hana rindu keu watak, kan hana sunat, kan? Ya. Jadi sunat meuhajat keu nikah. Meuhajat keu watak. Keu nikah, muhtajin ilaihi nyang uroe beunikah lé. Ureueng nyang meuhajat keu nikah sunat. Pakon meuhajat keu nikah? Peureulèe keu watak. Kon peureulèe keu aneuk. Kan beutôi jih, tawakuh nyan tok saboh, peureulèe pada watak laén keu. Baru sunat. Ya. Baru sunat meunikah, meuhajat keu watak, sehingga ureueng bunoe. Sabab pakon, meunyoe hana wajat keu nikah, bahkan bahaya kadang meunikah. Hana wajat keu watak, sabab gabuk inong gob, inong meuhajat keu watak, gobnyan hana meuhajat keu watak. Kan ka göt teuh. Peue nyang meunikah? Gabuk gob teuh, hana sunat bagi ureueng nyan. Gimana? Jih kan watak kan kira. Keu laén. Keu laén. Nyoe hajat. Hajat kon meunikah. Kon meunikah untuk watak, kon. Kon peureulèe meunikah untuk watak. Ha. Peureulèe meunikah keu untuk dumpeue aju. Untuk dumpeue aju peureulèe meunikah kan. Tetapi nyang geusunatkan bak nikah nyoe ureueng nyang na hajat keu watak. Meunyoe hana hajat keu watak, hana sunat meunikah, lantaran bahaya aneuk gob. Sabab gobnyan hana hajat, di ureueng inong hajat. Teuma kon ka han meurumpok treuk. Keu gob jeuet. Ka geujak peuting gobnyan. Kiban? Anak-anak. Ya. Jadi, kan. Nyoe ka tuha treuk ka laén huköm kan. Jeuet-jeuet, na masalah. Kadang. Jadi, dalam arti sabab meunyoe hana meuhajat keu watak, hana takot keu zina. Hana takot keu zina. Sedangkan ibarat sunat bunoe lantaran tahsinan lidinih. Takot keu zina. Cuma meunyoe na keupeurluan laén, nyan ka kon sunat li zateh kan. Inoe bagi ureueng inong na sunat treuk meukawen. Bagi ureueng inong na sunat keu meukawen. Tapi sunat ridhi. Bagi ureueng agam pih na sunat ridhi, sayang geuh. Inong nyan hana soe bi nafakah, keu meukawen ngon nyan bi nafakah, jadi na watak untuk bi makanan. Sedangkan ureueng nyan hana meuhajat keu nikah ureueng inong lom nyan, keu sabe-sabe tuha keuh. Jadi deungon geumeunikah gobnyan na soe bi nafakah. Ha, nyan ka sunat ridhi tapi. Karena bri nafakah. Nyoe li zateh ilèe tahsinan lidin. Karena meunyoe hana rindu watak, hana takot zina. Fa in faqadaha ustuhibba tarkuh. Nyan ho nyoe. Oh, nyang ka bak kait keudua, maka jika jipakét ianya seorang akannya uhbah, nyan sunat tinggai watak. Sunat tinggai watak. Dan jipeureuloh, jipeuhanco akan syahwat jih deungon berpuasa. Bahkan berpuasa adalah syahwat. Geutanyoe berpuasa, puasa biet-biet. Mana puasa biet-biet? Kon pinah watèe pajoh bu. Oh, pinah watèe pajoh bu. Hana pajoh cit uroe. Meusigoe treuk malam peue nyang na i keudè. Jadi, bahkan leubeh parah buleuen puasa lom han sép seumbako. Ka hireuen kan? Buleuen puasa payah siapkan seumbako buleuen. Peue pasai. Tadi kan buleuen puasa buleuen teundeuk. Peue pasai payah han sép seumbako buleuen puasa. Bayangkan puasa nyang lewat tanyoe. Pinah watèe pajoh bu. Oh, lheueh nyan bloe pih keuheuet ka lé keu pajoh. Jinoe jineukalon meunyoe buleuen puasa nyang mita lam broh keu ujan makanan sisa. Nyoe geu-eu cendoi hawa keu cendoi. Eunteuk ka deuh aneuk jok, hawa keu aneuk jok. Bloe aju mandum. Troh keudeh pajoh binoe. Bèk pruet lagèe ka. Dipajoh bèk pruet, leubeh tinggai. Boh. Ah, nyoe keuh nyang lagèe-lagèe nyoe bid'ah. Nyan kan peugah bid'ah. Sabab menentang kan ngon peurintah Rasulullah. Ha, han geubi peue beuh-beuh harta. Buleuen puasa le that beuh harta. Nyan imameh na meulhèe macam imameh. Nyang hana beh jeuet padum na imameh nyan. Teungoh ka hana beh, ruwah dia. Imameh tutup, imameh cundui. Wah, kan ada pun tak ada. Maka kheun buleuen puasa buleuen putôh heuet, kon buleuen theun heuet. Ha, jadi nyoe payah robah. Buleuen puasa ka geuyue theun deuk, nyan bèk that meutajab di keudè. Kan nyan ada mesti tipu dalam. Kira-kira tabloe nyang habéh tapajoh. Ha. Sabab memang hikmah geuboh lazat bareukong lé Allah untuk peutheun udép. Geuboh heuet watak, syahwat watak untuk peutheun keuturonan. Meunyoe hana geuboh syahwat, ka gadôh keuturonan manusia, hai meukawen. Peue meukawen habéh péng mantong, hawa tan teupeu. Ka nyoe ureueng inong ka pula pingku watèe geumumè, watèe geulhèe aneuk, tapi geutem, maka geuboh brat nafsu keu ureueng inong. Amai han geutem meunyoe geupike keu singoh, nyan di buleuen-buleuen. Di nyan bak terakhir, nyan final. Nyoe ka maté udép, ya. Tapi geutem cit. Lantaran pakon, lantaran brat nafsu. Meuhana nafsu nyan ka hana keuturonan tu. Meunan cit. Jadi meunyoe tapakèk nafsu nyan bak salah-salah, tu bak salah, keu bak inong bak nyoe ka hareuem. Ka hareuem. Meupakan geuboh nafsu geupeuhareuem. Ha, ada dia. Geuboh nafsu jih hikmah, geupeuhareuem hikmah. Gadôh tujuan peukawen tu lom. Geuboh syahwat untuk na nasal. Watèe tameuzina gadôh na? Nasab. Gadôh nasab jih. Nasab nasal. Hana keuturonan. Jadi ka meujampu aneuk, seupôt aneuk nyan. Hana keuneuk, ka aneuk mai. Ya limo. Maka meunan cit geuboh heuet bak takue tanyoe. Sabab tanyoe meunyoe hana heuet bak takue, meunyoe hana heuet bak makanan, hana bak makanan, peue geuboh entah dak pajoh-pajoh bu kan, dak pajoh nyoe, dak pajoh jih pun. Nyang keujeuet ureueng sakét ka hana makanan. Nyang ureueng sakét meunyoe ka bibih hai makanan, berarti nyan ka bih raseuki. Nyang lakée nyoe hai makanan, berarti ka bih raseuki droeneuh. Kan ka bih raseuki berarti. Hai makanan na geupajoh hai, ka bih raseuki, pane na raseuki lom. Ada raseuki. Inoe tinggai meuhai hai neupajoh makanan, tinggai neuwoe rumoh, tapi beuet sie na gata. Mu nyang ubat man, raseuki ka bih. Jadi nyang keujeuet geuboh makanan mangat jih wujud. Jadi tapakèk lé geutanyoe, bila tapakèk rukung untuk peutroh heuet, peutroh syahwat, peuheuet jih. Ha, ka keu untuk apa? Untuk, kon untuk peutroh udép. Bahkan untuk peubahaya udép. Hai, ka leubeh kolesterol, ka leubeh darah manis, ka leubeh jih, ka leubeh peunyakét kan. Nah, jadi meunyoe leubeh tapakèk jih keu bahaya udép. Nah, maka geubatah lagèe bunoe. Nyan ban. Sabab mangat bak rukung kan. Mangat bak rukung. Jinoe mangat tapajoh boh rambot. Kleuet taut sini. Ka mangat. Taut siat teuk. Mangat. Taut lah mangat. Meunyoe hana habéh-habéh, bak rukung pajak habéh jih mangat. Han jih habéh bak rukung. Ka peunoh pruet, bak rukung mantong mangat. Sabab mangat geuboh bak rukung. Jadi, nyang peutheun bak pruet. Pruet bak lé droe ku, rukung mantong lakèe. Ha, nyoe keuh ka bahaya pruet. Ha, jadi kiban cit mangat nyan, ha, tiga, dua ga, lhèe ga, tujoh ga tapeumangat rukung ka jeuet. Man tujoh ga tapeumangat rukung ka hana leubeh pruet. Ha. Jadi, pakèklah mangat lazat bak rukung nyan untuk peutheun udép mantong. Bèk pakat lazat bak rukung, untuk ilakèe lé rukung. Nyan keuh peutroh syahwat kheun. Meunyoe taseumajoh ilakèe lé rukung, geukheun peutroh syahwat makanan tanyoe. Meunyoe tawatak untuk lagèe haba nyan, ngon inong gob, ngon inong jih, nyan lagèe haba nyan cit. Kon peureulèe untuk peutheun keuturonan. Nyang keujeuet geuyue proh syahwat deungon puasa. Kheun lé Nabi sallallahu alaihi wasallam nyang riwayat irsyadan karena petunjuk. Ha, karena ikut petunjuk. Peue ikut petunjuk? Geukheun lé Nabi sallallahu alaihi wasallam, sebahagian daripada barang nyang riwayat akannya barang lé Syekhan. Payah le nyan. Hadis nyan riwayat Syekhan, sebahagian jih nyoe keu lafai lagèe nyoe. Ya ma'syari syabab, ya ma'syara syabab, hai para pemuda. Seumeureuh ureueng agam biasa bak pemuda inoe nyang brat tanyan. Man istata'a minkumul ba'ah, siapa yang telah sanggup daripada kamu biaya perkawinan, maka hendak meukawen. Maka bahwa sungguhnya meukawen nyan lebih, ya, aghaddu lil basar, ya, memejamkan bagi mata. Makna jih han tabrik-brik inong gob lé kali lam kawen. Wa ahsanu lil faraj, dan pemelihara bagi faraj. Tok ureueng agam. Nyoe ka. Nyoe teungoh peugah ka huköm mustaju ilèe. Nyang keujeuet keuneuk peugah ilôn, bunoe watèe geuboh tazwij, kabul. Sabab nyoe teungoh masalah keu ureueng agam. Keu ureueng inong pakon, keu ureueng inong kiban huköm. Keu ureueng inong bak ayah huköm. Kan keudroe. Sabab jih peue kheun wali mujbir. Wali mujbir. Maka bak ayah huköm teuka kalon di ayah. Lihat ayah nyoe ka na sunat laén gobnyan. Ha, bahkan kadang ka na wajéb. Nyoe biet-biet geudan di Madinah, meunyoe han peukawen, ka wajéb. Geudah teuh ayah. Sabab jih nyang peukawen, jih pun mata pudak. Jih meukawen jih. Na rindu. Kiban? Oh, pakon Nabi geupeugah bak ureueng agam. Ha? Pakon Nabi geupeugah bak ureueng agam. Ha. Sabab nyang biasa meukawen bak droe jih ureueng agam. Meunyoe ureueng inong masalah peukawen bak yah. Maka yah nyang sunat ngon hana sunat, takalon rindu na rindu, ka sunat gobnyan keu peukawen. Na ureueng lakèe. Memang hana ureueng lakèe, peue rindu jih teuma. Nah, sabab meunyoe ureueng agam kan jeuet jak mita. Maka geupeugah teuk, inoe huköm meukawen keu ureueng agam nyang peugah. Keu ureueng inong laén huköm. Rindu kon hana rindu ureueng inong, cit brat rindu ureueng inong na. Teuma ureueng inong hana bak droe. Faman lam yastati', wa man lam yastati', soe nyang hana sanggup biaya, maka lazim di ateueh jih deungon berpuasa, karena puasa nyoe jijak, peujak, dafi'un li syahwatih, itu penghalang syahwat. Nyan. Ha, lagèe bunoe puasa. Antara deungon niet, gohlom-gohlom beda peugah, deungon puasa, beutôi-beutôi puasa, bèk puasa jih bunoe. Geutanyoe kureueng makanan. Dan kureueng makanan, kureueng darah. Ha, sabab nyang peubeudôh ata nyan bunoe peugah darah. Ha, jadi watèe ka kureueng darah, kadang-kadang han sép darah. Leumoh. Kon meujih leumoh aki, leumoh bak teugerak. Aki yuk leumoh bak taja. Pulang jih. Han sép makanan, kamri. Nyang ka sép, nyang ka teupoding. Wal ba'atu geubaca deungon mad hamzah mamdudah, ba'ah kon bah. Itu biaya-biaya nikah. Fa in lam tankasir, meunyoe hana bicah deungon puasa, la yukasirha bil kafur, nyan bèk tapeubicah deungon kapu barô. Bèk keunan pasoe kapu barô langkée. Sabab jih bahaya, lahé jih keu peunyakét teungoh. Meunyoe han ék ngon tapuasa, ban tapajoh makanan, ka na darah lom. Kon jih nyang reuloh. Jadi makna jih han geubi peureuleuh alat. Bèk rencana, apalagi rencana koh boh. Apalagi na ipunoe, na huköm nai gasi ya, kata-kata. Kebiri kan, ureueng nyang ka meuzina kebiri hana huköm lah. Nyoe kebiri, droe-droe jeuet kebiri. Hai zina muhsan. Ureueng agam ka lheueh na peurumoh meuzina. Droe-droe takebiri ju hai rajam sampai maté. Bu kebiri ata nyan. Kiban cit man, bal tazawwaju, tetapi tazawwaj. Imita, bri takaluf droe untuk meukawen. Mana tazawwaja, ya, takaluf. Jadi min babit takaluf. Peue makna jih? Tamita péng untuk tameukawen. Tapeubrat droe. Berarti ka geubratkan meukawen. Nyoe ka apabila han sanggob tatheun ngon puasa. Sang han sanggob tatheun puasa, meunoe, hai tapuasa lah. Sabab puasa nyan cit tanggob. Tatheun. Sabab nyoe 12 jeuem, 12 jeuem ka berpuasa, tapajoh makanan. Nyan berarti tuboh geutanyoe mantong normal. Mam nyoe ék tapuasa sawoe keudeh teuga tapajoh, 24 jeuem. Nyan tuboh geutanyoe ka leumah. Leumah jih. Nyang keujeuet keuh sunat buka, supaya bèk brat that leumah. Bèk brat that leumah. 12 jeuem normal. Dia 14 jeuem puasa, 14 jeuem. Tapi na ureueng nyang 22 jeuem puasa. Awak duek di kutub. Awak duek di kutub, di Swedia, Norwegia. Siat lagèe teubiet meudoh. Teubiet ideh tanjih, ilop keunan. 2 jeuem. Ideh teubiet meudoh. Ya, 2 jeuem. Sijeuem ka leuho. Seumayang sabtu leuho, hana payah teuh seumayang lé, ka sah. Ai sideh sampai teubiet, sideh keudeh teubiet ilop meudoh. Ya, ya, puasa. Nyan ka jeuet buka puasa ju. Wajib. Tapi watèe ka keudeh mata uroe. Nyan ka. Iteubiet ideh, hana ilop-lop. Ideh teubiet keudeh jak hana ilop-lop, hana ilop-lop, hana ilop-lop. 22 jeuem baru ilop. 2 jeuem ni akan teubiet lam. Nyan ureueng nyan ka gadôh nyan. Nyan gadôh keu inong buka puasa. Fa in lam yahtaja ilaihi bi an lam tatuq nafsuhu ilal wata' nyoe kuriha lahu. Nyan. Hana meuhajat keupada nyang wata', hana meuhajat keupada nikah deungon bahwa hana sanggob, hana rindu diri jih keupada wata', nyan dimakruhkan. Makruh meunikah. In faqadal uhbah, meunyoe péng pih hana, heuet pih hana, nyan makruh. Lima fihi minal iltizam ma la yaqdiru alaihi min ghairi hajatin. Karena ilat yang terjadi pada menikah hana biaya dan hana heuet, daripada tapeuwajéb keudroe barang nyang hana sanggob tapeubuet, hana peureulée lom. Tapeulazem barang nyang hana kuasa nyang seurang di ateueh barang, min ghairi hajatin, daripada tanpa perlu. Nah. Wa sawa'un kana bihi illatun am la, beuna bak jih hana heuet keu nikah nyan karena na peunyakét ataupun kon karena peunyakét, tapi karena sebab lah, sebab laén. Jadi dua boh meusapat, hana biaya, hana heuet, nyoe makruh. Ya, hareuem hana cit. Kecuali baru hareuem bah bila takok ah. Takok tapeujra gob. Bah hana biaya. Heuet hana, galak na. Alat hana. Alat hana. Hai deungon nikah nyan troh meukeusut kan? Hana peue-peue cit. Hai sabab nyoe hana alat, heuet na. Heuet na. Cuma, kon heuet kotak, heuet untuk lagèe-lagèe watak je nan peue-peue nan. Jadi gobnyan nyan keu watak. Hana peutamong keu watak kan. Nyan sunat mantong kawin nyan. Cuma masalah ureueng inong, hai tem jipasah. Nyan ka geubi pasah keu ureueng inong. Wa illa wa illam yafqud uhbataha ay wajadaha wa laisa biha illatun fala yukrahu lahu. Nyan, nampak geupeugah lom. Dan jika hana fakid uhbah, hana fakid biaya. Artinya na péng tapi hana peunyakét bak jih. Peunyakét tan, péng na, heuet pih tan. Nyan maka hana meukruh bagi jih. Ha, di meunyoe na peunyakét, gohlom peugah. Batin daimin, dah kuliah ulôn. Jadi dua boh. Biaya na, hot hana, tapi hana peunyakét. Cuman hana karena le that peue pike, le that peue lagèe bunoe. Ureueng pike kitab kan. Tapi bagi ih winoe hana pike kitab deh, kai beudôh tanyan. Hana ék lé tahu lé kan. Jadi hana mengganggu, hana mengganggu gob. Hai meunyoe beureukan, tak ada tak kitab. Ada tak mutalaah. Ha? Inoe kana ureueng inong, kada dulu ureueng inong. Ha, dak puwoe bayoh lé, dak woe sinan kadang ka hana tapike lé kitab. Jadi, treun ju beurat darah. Ata darah jih, watèe hana tapike, bubru mitreun keudeh. Jom sapak ju keunan, nyang leubeh parah lom keunan. Sapak keunan darah ju. Hingga jih jak lé. Bak meunikah seumarak dah ketua tu. Dah dekep kan ada gop seumarak, seumarak. Ha, kali nyan ka. Nyan hana makruh, lakin al-ibadatu afdalu. Tetapi ibadat-ibadat keudroe leubeh utama bagi ka daripada lagi meunikah. Mana afdal, fadil. Berarti kon fadal. Hana fadal berarti nikah. Hana makruh tapi hana fadal. Meunyoe kheun fadil, hana fadal. Lawan jih. Tapi meunyoe kheun afdal, nyan lawan jih na fadal. Tapi kureueng tingkatan. Nyang keujeuet afdal inoe makna jih fadil. Kon ala bah, afdal tafdil ala ghairi babih, kan? Qultu, lôn tamah ilôn bacut. Fa in lam yata'abbadu, fan nikahu afdalu lahu. Meunyoe hana ibadat, leubeh gét meunikah jih. Menurut pendapat, sang-sang bunoe deh. Ha, meubayang inan. Makruh, afdal ibadat. Cuman, watèe ibadat, watèe ibadat hana. Nyan leubeh gét meunikah deh. Fil asahi kama dzakarahu Syafi'i fi syarhi, sebagaimana barang geusebut keudroe lé Syafi'i dalam syarah. Jadi, lôn balek tarjih nyoe, berarti lam muphom haba bunoe Syafi'i teuntang asai hana, apa? Asai hana pakét biaya, hana pakét biaya leubeh hana makruh, ha? Hana makruh, tapi leubeh afdal taibadah. Meunyoe taibadah pih hana, nyan leubeh afdal tameunikah. Meunan nyang ka geusareh keudroe. Kai la tufdi bil batalah ilal fawahish. Ya. Supaya bèk membawaki, bèk mempengaruhi dengan sebab tinggai nikah oleh membujang kepada buet nyang keji. Ya. Taibadat pih hana, heuet pih hana, biaya na. Ya. Enteuk adak geutanyoe-tanyoe hana heuet, ya. Sabab syaitan nyoe leubeh pandai, ya. Leubeh pandai bak goda. Ikalon geutanyoe pakon hana heuet. Lantaran gadoh keureuja. Peulalo aju keureuja siat. Gadoh gah bunoe, kam tepat heuet keudeh. Iba aju ureueng inong. Jak keusan aju. Ideh na ureueng inong, isai bak ureueng inong jih. Nyang keujeuet keu seulangké syaitan. Syaitan seulangké zina. Sai ka hana meukawen, itu keudroe peuseulangké droe itu. Leubeh hana peunyakét. Tanyoe hana heuet karena gamét bunoe. Ha, hana heuet karena peunyakét, karena lalo ngon buet jih. Ka. Seulangké itu zina. Untuk terjadi zina. Wasani tarkuh. Jadi masa jih pakon jeuet keu leubeh afdal karena mewakili kepada itamong seulangké. Ha, memberi kesempatan kepada syaitan untuk pengaruh kepada buet nyang keji. Sabab pakon? Sabab bagoe nyan na heuet. Cuma hana sempat geupergunakan. Kon karena meunyoe heuet karena meunyoe hana gadoh heuet karena peunyakét nyan teuk geupeugah. Nyan laén huköm. Pendapat tsani tarkuhu afdal minhu lil khatar fil qiyam bi wajibih. Ha, pendapat tsani laén geutinjau, leubeh utama geutinggai cit. Pakon? Karena bahaya pada geuuroe deungon keuwajiban nikah dum. Ha, ka nafakah, ka bajée lé treuk, ka bayoh. Nyan meuheuet tan kibu geupo bayoh. Ha, sabab mana bayoh, wow. Kon watak. Jadi nyang geuyue padé woe, kon geuyue padé watak. Nyan bèk salah. Watak hana geuyue padé. Sabab watak timoh bak até peugah. Cinta bak até, galak bak até, nyoe qahriyun. Kon ikhtiariyun. Jadi hana geupeuwajéb watak qahri tanyoe. Ikhtiari nyang wajéb. Jadi woe, nafakah, nyan nyang geupeuwajéb. Adapun mail até, nyoe hana geupeuwajéb. Nyoe keuh makna, peue makna hadis geupeugah lé Nabi, ayat geupeugah kan? Han ék gata padé droe Muhammad kan? Na ayat. Nyoe maksud adil nyan. Adil lam até. Nyan nyang hana sanggob. Jadi bila tapeugah Muhammad hana adil keu peurumoh, nyan salah secara mutlak. Karena tadeungoe, Nabi mantong hana adil keu peurumoh geupeugah. Kan, sabab adil meukeusud bak ma'ruf inoe, adil nyang keuwajiban. Memang Nabi hana adil keuwajiban, mungken hana adil. Nabi mungken hana adil. Bahkan bak geuweuek peue, bak weuek ghanimah pun na ureueng peugah hana adil keu Nabi, kan beungèh Nabi. Lôn hana adé peugah. Jadi, sama dengan meunyoe tapeugah Nabi hana adé, na pasék bak adé, na pasék bak Nabi kan? Bijéh han jeuet takheun Nabi hana adé. Sabab adé nyang geumeureuet lam ayat nyan adalah adé até. Han ék tapeusanggob, adé até ka lam até beusaban galak keu ureueng nyoe, galak keu ureueng nyan, hana. Qahriyun keterpaksaan nyang atra buet terpaksa nyang buet atra lam até buet tu keudroe, kon hana ikhtiari tanyoe. Jadi hana wajéb. Woe. Kiban? Hana dosa. Ha. Sabab atra han ék tapeubuet pun kitab. Kitab kan atra nyang mungken tapeubuet, atra nyang ikhtiari. Troh heuet lam até, teuma bèk tapeuturoe até. Umban heuet keu jih, tawoe jih sigoe minggu ka tuwoe teukeudeh. Nyan nyang keu, nyan nyang adé nyang peuhareuem nyan. Kan usaha peugalak na wajéb. Hana. Itu keu sidroe ureueng inong nyan lam na dua ureueng atau lhèe keu sidroe memang payah sistem nyan até untuk tapeugalak na wajéb. Hana, sa ék tapadé jih hana. Teuma meunyoe han ék tapadé jih, meunyoe wajéb. Wajéb padé jih sagai. Padé woe. Ha, padé woe. Padé woe, padé tindakan, bèk tawoe pih taéh keu keudeh. Nyan pih han jeuet. Hai mana jih tapi nyang makruf lah. Bèk woe geuh hana tawoe tu. Brat that siboh lé inong jih, tawoe bak inong nyoe, ka lagèe tawoe bak pantai. Di ureueng inong meukawen tanyoe ka lagèe ureueng meukawen ngon pantai. Padahai hana wajéb watak, tapi nyang ka watak mantong peureulèe. Kasih sayang nyoe jih kan peureulèe kan. Ka, fa in wajadal uhbah wa bihi illatun. Na biaya dan bak jih na peunyakét. Ka haramen lagèe ka tuha, au mardin daimen, atau ka keunong darah manis, daimen darah manis. Hai sakét nyang beukeukalan, sakét nyang beukeukalan. Nanti meunyoe keunong darah manis nyan kan. Ureueng darah manis, zat gula ka abéh lam darah. Zat gula ka lheueh that darah, sehingga mengalir darah hana lancar. Watèe mengalir darah hana lancar, keunan pih hana lancar darah, han troh kadang keunan darah. Maka meulempem sabe jih. Nyan ka sakét daim ka? Au ta'nin ataupun jikaona. Kuriha lahu, nyan ka makruh, wallahu alam. Maka li intifa jiti ilaihi ma'al khatar fil qiyam biwajibih. Karena ternafi hajat kepadanya, nyan ka ternafi permanen. Meunyoe bunoe ternafi sesaat kadang ka. Meunyoe ureueng hana penyakit, beserta bahaya pada mengurus dengan kewajiban. Walaisatil masalatu fi radah wala asliha, wa tawaqqafa ba'dhuhum fil kirahah fiha. Dan hana geusebut masalah nyoe lam kitab Raudhah dan hana geusebut lam asal nyoe Raudhah. Dan geutawakuf lé sebagian ulama pada peugah makruh bak masalah nyoe. Waalaikumsalam warahmatullah. Jadi masalah nyoe geupeugah lé Nawawi, ata geutamah gobnyan. Mereka lam Raudhah dan asal Raudhah hana geupeugah. Dan di ba'dhuhum hana peugah makruh, hana peugah hana makruh. Masalah ureueng na biaya tapi na penyakit. Ha. Wa yustahabbu diniyah, dinah, dinah, ha. Dinah. Wa yustahabbu dinatun, dan disunatkan akan menikah ureueng inong nyang na agama. Makna diniyah, dinah, dinah, makna jih Hana pasék. Bikrun, lagi beubikir. Illa li udzrin, kecuali karena uzur tanyoe. Kan tadhafa alatu an iqtidadiha. Lagée alat tanyoe leumoh, ha, daripada menembusnya bikir si inong. Nyoe meunyoe di luwa dinah nyan bi khilafil fasiqah, kan? Jadi meunyoe watée dinah dalam, Qalat Zarkasyi. Zarkasyi nyan, walau ikeubah seumayang. Walau kanat tarikatan lis-shalah. Fa yahtamilu anna dzmiyah aula minha. Jadi kalau na lah si inong, keumudian dinah pasék, ya. Bék pasék. Geukheun lé ureueng inong kon walau nyan. Lau nyan kana tasydid. Lau tasydid. Seukira si inong nyan tinggai seumayang. Maka, ya, ihtimalah nisya, maka ihtimalah bahwa sungguh zimmi leubeh aula tameukawen daripadanya si inong. Nyan. Bak tapaham geusyaratkan beuna agama, seukira sidroe-droe ureueng inong tinggai seumayang, berarti gimana? Gét meukawen kafé. Dia kafé zimmi. Sabab pakon? Na pasék jih bak agama droe. Nyan na nikah mujma' ala sihhatih. Karena nikah si kafé ijma' ulama sah. Sedangkan nikah sinyoe na nyang peugah murtad, ureueng na seumayang murtad inda Imam Ahmad radhiyallahu anhu. That kon diingkar. Tanyoe hana murtad. Na peugah han sah seumayang, ureueng inong hana seumayang. Nah, hana, ureueng inong seumayang na peugah han sah, Imam Ahmad peugah han sah. Sebab jih kira murtad. Jadi murtad han sah meukawen. Meunyoe kafé zimmi, sepakat mandum sah. Kafir zimmi. Ha? Innal kafir, ya? Inna nikahal kafirah aula min nikahil muslimah. Itu makna. Bu enak, enak zimmiyah. Bu. Oh, ka keudeh lom. Bi khilafil fasiqah. Qala ba'dhum inna nikahal kafirah aula min nikahil muslimah, yang tinggai seumayang. Oh, nyan bak Qaul Qalubi, ya. Meubusu kafirah zimmiyah, zimmiyah. Meunyoe kafé jih hana meunikah pun aula. Meunyoe kafé nyang kon kafé zimmi jih hana sah nikah ju. Ka ittifaq hana sah nikah. Jadi kafé kitabi, kon kafé zimmi, nyang kon kafé kitabi kan. Nyoe cit hana sah nikah. Ittifaq hana sah nikah nyang kon kitabi. Nyan hana peugah ju lé. Jadi nyang na peugah nyang ittifaq sah nikah ngon kafé zimmi kan, dia kafé kitabi, bab zimmi hanjeuet syarat zimmah ka harôh kitabiah kan. Ha, hanjeuet ahli zimmah kita meunyoe kon kitabi. Untuk zimmah itu kitabi. Meunyoe kafé harbi kiban rumpok hanjeuet rumpok meukawen ju. Ka. Rayeuk masalah meunyoe tinggai seumayang. Oh, rayeuk, rayeuk seumayang nyan. Tinggai seumayang, bangke meujak-jak. Kan nyan keu ureueng inong ya, meunyoe dikiri ureueng agam, ureueng agam. Meunyoe ada pendapat nyang murtad, ka hanjeuet meukawen ngon ureueng inong nyang na seumayang. Hanjeuet geutem, ha? Ha, nyan ka payah berarti. Ka payah ureueng inong nyang hareuem meukawen ngon ureueng agam, berarti han sah. Na ureueng peugah han sah sabab. Leubeh aula di masalah peukawen, leubeh aula. Hanjeuet peukawen kitabi, kitabi. Kitabi hanjeuet ureueng inong. Kan nyan, kan ureueng Islam. Ada deungoe peugah aula nyoe. Deungoe peugah aula. Kan nyan muslim agam, hana seumayang. Oh, bak teutap bak Imam Ahmad han sah meunikah, teutap. Han sah meunikah. Kiban? Kan bak Imam Ahmad, bak ilmu geutanyoe sah. Yo, yo, yo. Nyan peringkat, ah. Imam. Ka trok meukeusut keu? Ka trok meukeusut keu? Bencong jipeujiwa-jiwa droe ureueng inong. Meunyoe khunsa nyang hakikat ka laén. Nyan, khunsa hakikat ka na bab meukawen ureueng khunsa. Nyang jeuet meukawen ureueng khunsa. Kan maksud jih kan nyang peureulèe lôn nak tanya karena jih jiwa ureueng inong. Jadi ya operasi droe itu inoe itu mangat leubeh jeulaih untuk menyalurkan nafsu jih, untuk meukawin. Berarti meunyoe jioperasi droe keu inong nyan kon bencong geukheun. Ha, berarti ureueng agam. Kan meunoe, kana misal lagèe khunsa wadéh. Khunsa wadéh kan dua boh alat kelamin. Khunsa wadéh keupeue ya operasi, sabab keu inong pih na jeuet. Hanjeuet operasi cit, sabab hana meuhajat. Ot, ot. Sabab meunyoe dua boh nyan ka hanjeuet pakai. Nyan khunsa muskil. Meunyoe nyang dua boh khunsa muskil. Jadi meunyoe khunsa muskil, watèe wadéh, wadéh huköm. Teuma bila ipeuwadéh na peugah, jeuet. Ah, nyang jih hana wadéh. Nyang jih hana wadéh, ya operasi sehingga ka wadéh keu inong. Ka beulaku huköm inong. Jeuet, jeuet, jeuet. Meunyoe ureueng nyan jeuet. Ha, tapi nyang jinoe nyang geupeugah hareuem ulama, nyang keu ureueng agam galak droe keu inong. Galak, si ureueng galak beu keu inong droe. Nyang keu nyan ilét-lét nyan lah bencong, nyang keu nyan nyang hakikat droe. Kon hakikat khunsa, sabab khunsa jih hana aju. Sakét that, sakét that keujadian nyang khunsa ubé buet. Jinoe bencong nyan kon khunsa. Ah, meunyoe kheun lam kitab mukhannis. Ah, mukhannis peukhunsa-khunsa droe. Inong mukhannis. Kon khunsa, mukhannis. Nyang kal mukhannisin, kana hareuem leungiek. Ha, kana hareuem leungiek, di hareuem leungiek bak dike peugah. Meunyoe ka troh bak tingkat nyang brat, kal mukhannisin. Ha, keu lenggak-lenggok lagèe ureueng inong peuinong-inong droe nyan. Ha, ha, ha. Ma meu'oh saré mantong, watèe keunoe, watèe keunoe, badan kreueh, hana troh bak tingkat khunsa. Nyan hana inkisar lom peugah. Nyan kan ka jeulaih inkisar. Di na mukhannisin, cok YouTube hana kiban na mukhannisin. Cit hana meutu'oh. Hanjeuet tapeugah tanyoe. Nyan ka inkisar. Ha, soal kitab kan nyan ibarat pun ka buet that bak lôn. Kitab na ibarat. Kalau mukhannisin kiban peugah. Meunyoe gohlom troh mukhannisin berarti gohlom troh hareuem. Ya, dum bacut leungit-leungit ureueng ka geupeuhareuem laju kan. Ya, balong. Ya ka brat-brat that. Hana peureulèe pih. Nyoe keu seumangat aneuk miet. Sabab brat that, brat that meuleungit pih hana jeuet. Sehingga tapeuboleh ka cum-cum tanoh. Bacut hana ipeutimang droe. Tapi brat that. Nasibah. Nasibatun lagi mempunyai nasab. Masih nasibah nyoe kon mempunyai nasab. Meunyoe ureueng hana bansa, hana zina pun mempunyai nasab. Na nasab, na bansa. Berarti hana sunat meukawen ngon aneuk zina. Laisa qarabata qaribatin. Qarabatan qaribatan. Qarabatan qaribatan. Nyang inong nyan kon karabat nyang dekat. Kon karabat nyang dekat, kon dekat rumoh. Dekat hubungan. Dia ni ada ngon aduen. Nyan hana meuci agam. Hana meuci agam ngon inong, kaban. Kan keu karabat. Saboh leueng, ngon dua boh leueng, aneuk keumuen ngon aneuk keumuen. Kiban lah? Aneuk keumuen ngon aneuk aduen ka jeuet. Saidina Ali ngon Fatimah. Kan saboh tu. Cit nyoe cucoe jih aneuk. Tanyoe ada aduen. Cucoe geutanyoe ngon aneuk aduen teuh. Nyan ka jiôh ka kheun. Aneuk geutanyoe ngon aneuk aduen teuh, geutanyoe ngon aneuk adék teuh, aneuk kak teuh. Nyan karibah. Nyoe aneuk geutanyoe cucoe gobnyan, ataupun aneuk gobnyan cucoe geutanyoe. Nyan ka uyuek saboh lapéh, ya. Kiban? Dengan bahwa nalah ajnabiyah, jadi ajnabiyah ataupun karabah nyang jiôh. Pakon? Li dha'fi syahwati fil qaribah, karena limoh rindu geutanyoe bak saudara nyang toe. Geutanyoe ho na hubungan, ho ka sayen sajan teudaeu, ho sayang, kheun lé galak. Ha. Jadi meunyoe ka aneuk, sayang 100%. Aneuk adoe, sayang bacut. Na sayang bacut. Maka deungon sabab na sayang até bacut, gadôh galak. Jadi ubena iduek sayang, ubena gadôh galak. Keu peurumoh sayang, sayang galak. Sayang peurumoh sayang karena, kan karena karabah. Nyoe sayang karena karabah. Nyoe takalon kejadian-kejadian. Meunyoe syarat untuk rajam, syarat untuk jilid, meusakét. Karena ikalon, beulagée ikalon, peue kheun alée lam lusong. Beumeudum go. Kal mirwad. Kal mirwad. Beumeudum go beuna itamong, beujeulaih itamong. Óh lheueh nyan bék heuet. Bék troh syahwat, bék troh syahwat ka pasék tanyoe. Nyan takalon nyan. Nyan bak meusapat tanyan nyan, ita pike. Ita kheun saksi nyang geusyarat lam kitab, saksi nyang hana. Peugah bék troh syarat. Saksi nyang geusyarat lam kitab, saksi hana nyoe. Meusti syahwat. Bang syahwat, kata-kata ka untuk syahwat. Kata-kata tiga tu. Untuk syahwat, ka ada. Alhamdulillah. Ka alhamdulillah keu saksi. Maka, saksi pula tu. Bahkan, geutanyoe peugah meuzina gob hana peuet droe ureueng nyang lagée nyan, geutanyoe nyang keunong hak 80 goe. Geutanyoe nyang berdosa. Ka lheueh taeu sidroe teuh. Sik taeu ngon mata, ka peuet teuh. Ka peugah bak ureueng, kan meuzina sik. Tanyoe dosa, hareuem. Nyan keuh ka teupeu teuh. Kon syahadah tanyoe. Sabab hana syarat. Dak ka taeu, hai ka taeu ka kuih mata, ada ngon nilop droe keunan, teutap droe nyang dosa. Baik jih hana dosa, bainahu wa bainallah. Tapi droe teutap dosa, nyan ka tahu. Apalagi dah bak tadeungoe, kan, nyan keuh sidang nyan meuzina. Nyan keuh inan nyang le that geutanyoe peubuet dosa, teuh dok ateueh lazat gob. Gob peubuet lazat, tanyoe peubuet dosa. Nyoe keuh, hei. Awak nyan ka dosa ka lazat deh. Geutanyoe, hana teupeu pih ka dosa. Man 20 leubeh keu ureueng nyan. Gobnyan 100, geutanyoe lapan. Han geubi paduli geutanyoe. Buet nyan geubi paduli, buet nyan dipaduli lé hakim. Ka lheueh na ureueng saksi. Bahkan hakim watée ureueng saksi, kadang hana gak ka kalon. Meukai mengaku keudroe, kadang lam pha ka sulok. Payah peugah meunan. Atra nyan kon atra geuyue. Teuma nyoe huköm sebagai, huköm sebagai peringatan. Bahwa nyan rayeuk dosa. Nyan rayeuk dosa. Kon beuteujadi. Beuteujadi rajam-rajam. Hanjeuet, hanjeuet kalon agama, han sah. Han sah kalon agama. Muka iboh ureueng laén. Ha, wallahu a'lam. Kaji nuan deh. Tak tahu, yo. Ha. Wal bid'atu, ya. Ha, fayaji'ul waladu nahifan. Maka watée ka leumoh syahwat bak watak karibah, bak watak, ka, pulo kheun saudara yang dekat, jadilah aneuk itu nahifan. Nahifan krempeng, ha. Ha, oh, mesti mau penyakit. Anti gizi. Wal ba'idatu aula minal ajnabiyah, dan beumula saudara nyang jiôh leubeh aula daripada ajnabi, ya, Sid. Pakon? Anak saudara, rindu ka sadu meurindu ajnabi. Tapi ka memperdekatkan, ka mempereratkan silaturahmi. Walau qala badla laisat ghair kana ansab bima qablahu. Kalau kheun lé teungku kata-kata laisat dengan kata-kata ghairu gantoe, gantoe laisat dengan ghairu. Ha, ghairu qarabatin, nasibatin ghaira qaribatin, ha. Nyan leubeh munasabah lagée likot. Bék geuboh pi. Ha, wallahu a'lam bissawab, ilaihi marji' wal ma'ab.